Sinal sa 0910-630-8420. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Yes, yo. Ano man ang gadpuan hapot? Sa aga palan, dyan sa St. Agnes Academy, iga po dyan ki aktibidad, iga po dyan mga tugang ki aktibidad, an mga, may kinaaraman po sa saro na cosplay, may cosplay, mga tugang na mangyayari tabi dyan sa St. Agnes sa agang Sabado. Ini po saro sa magayon na pwedeng hilingon. Nyato, mga tugang, parte po kang celebration kang year of formation. Ma-perform da sa mga aki dyan sa St. Agnes Academy. Anapod po kaan mga tugang Bible Cosplay 2023. Ini po ihatod sa Indocan Diocesan Commission on Youth. Tabi ang pigapod na Bible Cosplay 2022. The world leads to the way, the truth, and the life. John 14:16. Imbitado po kamo gabus sa aga pong 7:30, magkakaigwa tabi registration dyan sa St. Agnes Academy Gymnasium. Buda 8 to 9 a.m. may Bible enthronement tabi as in may misa. Tapos pag 9 a.m. iga po ki program proper. Iga man ki opening remarks as in po ang introduction kan mga judges, reading of criteria ay competition pala ita may judges reading of criteria, presentation of characters, animation, intermission number, and announcement of winners. Yan. Gigibuhon po niya na 28 tabi Sabado. Yan po sa St. Agnes Academy Gymnasium. Ini pong aktibidad na ini. Papanginutan po mga tugang kan Commission on Youth. Digdi po sa diocese kan sa tuya pong syudad. So, imbitado tabi kamo sa aga. Ngunya na aga gari for interview ta ini si Father Cayago tama pasiring duman ay doon nato kuya naman si Joshua sa area. Si Joshua nagi-coordinate ka ini mga tugang ta siya si Father Cayago siya po ang Bible Apostolate Director tabi kan diocese alat-alaton ta na lang si Juan si Joshua aram ko si Diyos ang kung kay kaurong kay ni kasuapon dumantabi sa barangay Sipi Kandaraga kunain dumantabi naka star si Father Cayago. Anong first name kay ni Angel ni Father Cayago? Angel ni Jenny. Actually for interview ko siya kunya na 7:30 tabi mga tugang para detalihon ta ini na ining programang ini dyan tabangan ta tabi pagtarabangan ta ini na madangog mga tugang asin maaraman ta si Father Mark Cayago pakisin mo na lugod ta kuya Jen Sukan so number pakisin mo na lugod tabi sa kuya so numero tabi ni Father John Cayago Mark Cayago sorry Father Mark Cayago tabi para baka nadipisilan magpasiring duman si Joshua tama uranon. Kuya pwede man sa mobile baga. Yaw na kay Father Mark ini. Sige daw kauronon ta si Father Mark Cayago. Tapudan ta na lang. Yaw na diyan sa sipi 09882
Hmm. Sige daw. Ay, Trisha, si Trisha na yun. Yes, Trisha. Wala pa. Sige, anyway. Pudan lang, baka na dipis ng Diyos magpasiring duman. Tabi, ano. Yan, nag-ring tabi ang signal ni Father Mark. Kaya go. Hello, Padre. Good morning. Si Henry po sa DCGB. Padre. Si Henry Maceda po ini sa DCGB, Father Mark. Yes po. Opo. Tanong ko po. Yeah, opo. Pwede pa kong ma-interview regarding this Bible cosplay sa Aga, St. Agnes? Opo, sir. Apo, sige po. Iyon direta ka po manasali niya mga tugang si Father Mark Cayago. Siya po ang Bible Apostolate Director kang Diocese kana Legazpi. May kinaraman po sa gigibuhon na Bible cosplay sa Aga. Magayon po ini na mainpormaran kita asin ma-detalyeta kung ano po ang mangyari. Sa Aga po dyan, mga tugang sa St. Agnes Academy. Father Mark, good morning. Welcome po sa DCGB. Good morning po. Thank you po. Opo. Padre, primero, ano po ini? Pwede na po ma-detalye sa mga listeners tangon yan. Ano po ang mangyari digdi sa Bible Cosplay 2023? Opo. So, ini po ang samuyang culminating activity para sa Bible Month. So, Unang pong bulan ng Enero, ito po ang katuyang Bible Month. Actually, sa bilog na Pilipinas. Ano po? So, nakulang kitang naging aktibidades. Kung namalit siya nito sa mga parokya, nakulang mga giniribo, Opo. Bible blessing, Bible enrollment, tapos kung ano pa aktibidades. Tapos ngunyan, bilang culminating activity, dapat isipan niyo po na magkaibang Bible course. Actually, hindi po ang first time na gibuhon. This to yung diocese. Kaya medyo nadibisi lang kami kayo mag-ibo. Pero yan mo po sa mga seminarista, aram niyo po niya ako seminaryo. Opo. yan po. Salamat sa mga seminarista na nagtabang sa kuya na mag-ibo ining Bible cosplay. As in, ang tabang man kang Commission on Youth sa Panginutan ni Father Chuli Camba. So yan po ang samuyang, kumbaga, working committee. Yes, opo. Ano po pa ang mangyari digdi? Pag sabi bagang cosplay, gani, di ba? Parang isa kind of a stage show, whatever. Ano po ang mangyari digdi sa aktibidad na ini? So ang sa tuyong kamautan na sa mga Kubines, na kinda very active minsan sa mga costume. So yun pong napag-isipan may na ang sa indang creativity. So dahil lang mag-ibo minsan sa mga pang normal na ginigo, kundi ibuon taman maski sa katuyang pag sa Biblia. So yan. Dapat isipan mo na sa mga talent tinda, gamiton ta para sa Biblia. Kumbaga, awareness man ni familiarity sa mga Bible characters. Sa indang, kumbaga, gigibo na costume, yung mga Bible characters po. So, yan po ang samuyang napag-isipan. I see. So, dakol po ni Padre, mga dakol na participants. Actually po, medyo difícil din ito. Medyo ugang mga guidelines. Po kaming ginibo. Kaya minsan, kumbaga garoon, naging very formal lugod so sa mga kinaluhan. Kaya ang nangyari po, so may may kakayahan na makagibo kahit ng mga guidelines ang nakaisa. Pero ang kinaluhan, mamagayon naman po sa mga naging entries. Iya po. Ano pong basehan, Padre, kan 16 entries. Opo. Ano pong basehan, Padre, kan characters sali sa Bible? So, Old Testament or New Testament po? Gabos man po. So, kung may Old Testament, so iba man na New Testament. So, ayun. Iyan po. Depende na po sa inda kung sisiyang sendang ipoportray. Wow. Actually po, tapos na po yung sa duwang beses ko inigigibuhon o bang virtual sa Facebook. So, siguro, nagkariling na po nindo. So, actually, tapos na po yun. Tapos na to first part. So, bali, duwang part po siya. First part, yung sa Facebook, na mapasasinda kang duwang official shot o bang white background na full body shot na plain white background lang. Tapos uga pang creative shot, full body, portrait shot that will best fit to the characters. Ayun. So, Opo. So, ang basehan po kayo, kaya duwang official shot, so white background, mailing talaga kang judge kung ano ang tunay na ginibo niya, kung anong tunay na costume. Pero naman sa creative shot,
para po ito naman sa pag-post sa Facebook, kanina, I magustuhan see. ng iba, madagdagan na, kumbaga, may impact sa Opo. isang Oo. TV po. So, Tama yan pa po. ang na-imagine ko. Kung, di ba, kung costume yan, ibabase mo duman sa mga gari, ngaya, original na costume back to 1,000 years ago, 2,000 years ago, whatever. kan mga Actually, tao, depende po kan yan mga sa characters isang kan panahon. Creativity. Ano po, depende Opo. na sa isang creativity. So, Ayun. may mga pointing system man po kita sa sa digdi sa cosplay, ano po. Iba I man see. po, so duman sa online, tapos uga pa po sa judges. So sa judges po, so sa aga, may 25% design and creativity. So kung kaano minda naging creative sa pag-portrait. Opo. Tapos Opo. 25% in character presentation. So kung tama man talaga sa character. Tapos 25% visual and impact. Ano? So kung ano, impact ito lalo na duman sa audience. Tapos 25% Bible story relevant. I see. So, Opo. Opo. Yan Sis- po, yung sa ano lang po yan, yung sa judges. Oho. Oho. Tapos, ano po, isasalak pa po yan, suduman sa online reaction. Ayun, magayunon pala ng sugari criteria for, tama ba, sa pag-judge kay ni Tabi Padre, sa pagpili, Opo. kan mga winners. Opo. Pinag-isipan naman po kang youth kung paano talaga ini ma-judge. Tani na Opo. fair. Actually, may tulong judges po. Yeah. Mga taga-saan po ang kuwan kay ni Padre, mga participants tam? Ang mga taga-parokya ba, mga eskwelahan o ano po? Mga taga-parokya po ang mga for example, may taga-Bakagay, may taga-Ligaw, may taga-Rawis, iba pang mga parokya, may taga-Taysan. So, Oo. yun po. I see, oo. Di, madakol ka niyan, Padre, ang mga naka-barabas. Halab ang barabas. Opo. Kung puminanig po ako naman si San Pedro. San Pedro, takad mga nahiling tabaga sa mga imahen, sa mga drawing kang panahon, aral ba unon sa mga ang mga bird kan mga kwan, kan mga Bible characters. Kayo po nga. Magayon ano. Sa iba mga Old Testament, si Ruth, Oo. si Judith, so may pinugutan po pag si Judith, so Iyo. halos na pinugutan niya. Correct. Yeah. So ikaw ni Padre Kikwan, may kwan ini, may premyo, may Ay. basi anin tabi, it's a sort of competition tama. Opo. Sa dinguli ta garulugod din naging competition, so naghanap kami Magayon. sponsor. So iyan po, salamat po sa nag-sponsor abo siya magpawitbit. Oho. Iyan po. Ang samuyang premyo, agapos po yan, all in all, katawan misinggang Biblia, tapos certificate. Yan. Mas sa manggana, may certificate of participation. Mm. Pero sa mga manggagana po, ang first prize, ang champion, 5,000 po. Yan po sa muyang itatao atin. Sa first runner-up, 3,000. Second runner-up, 2,000. Third runner-up, 1,000. And then, nagawa pong may special prizes, special award, Netizen Choice Award. Opo. May 1,000 din po. And then, sa Judges Choice Award, 1,000. Wow. Oo. Iyo. So ano po Padre ang kwan? Ano po ang ano ba nga pang naghiling ka? Ano po ang gari masasabutan digdi kan mga kapwa niya to Katoliko oras na sabi nga inanalyze mo na hiling mo ang mga personalities na ini, characters na ini hali po sa Biblia. Apo. So, ito to, ang pinaka main event, iyo po ito so presentation of characters, ano? So, ma-present sila atin kumbaga ma-explain. Aside kang sa isang costume, uga man sila mga Bible verses. Ano? Papaling ida, kung sa isang portrait, sa inhalit po ito, ano I see. Okay. So, uga man po kaya, ma-present sila. So, iyan po. Pero aside from that po, nangulita, Bible, Bible, kumbaga, community activity, uga man po kitang mga Bible quiz. Bible quiz. So, kaya po, so iba, may mga premium po baka mapangin para dyan sa Bible quiz. Kumbaga, baka siya formal na Bible quiz na or baga competition, kumbaga, ano lang siya, kumbaga, pangbalo na kung mga tao nagbabasa ng Biblia. Iyo. I see. Okay. So,
Anong oras pa din mapuon po ini sa aga? Saturday dyan sa St. Agnes Gym? Opo. Siring po sa schedule, 7:30 po, may registration ka. Okay. Okay. Tapos, 8 a.m., ang gigibuntang activity, Bible enthronement. So, bago po na ng gabos, Bible enthronement ka. Yan nga, Bible math, tapos about the Bible. So, enthronement. Siring sa mga pigibo sa mga parokya, sa mga chapel, sa mga school, tapos sa mga haro. Yan po, magibong kitang Bible enthronement. Ayun. Opo. Kung narunduhan niyo po, duman sa launching kang Year of Formation. Iyo, sa Divine. Bible enthronement po kita. Iyo po. Tapos sunod ka yan, magkaiba po kitang misa na pamamuyahan ni Reverend Father Andrew De Vera, ang samuyang rector sa seminary. Oo. So, yun po. I Si see. Bishop po, veteran po ko pero medyo may schedule man pa doon siya. So, Opo. yun Opo. po ang samuyang napili si Father Andrew De Vera, ang samuyang namumutan na rector sa seminary. Yes. So, Gari. very alive man po siya, vibrant na kaya Yeah. bagay man po sa Jesus po yung Iyo. activity. Gari ang nailing ko pa rin ng mga partner mo di buda ma-participar sa misa. Gari puro pa mga aki na padi ano. Hubin-hubin pang padi. Opo, hindi na lang po kung mag-happen to iba. mga sa youth commission and dapat dito sa imong grupo. Okay. Actually po sa Bible Apostolate, yan po mga maitito po yung mga kaiba-dua. Kaya medyo nasalakan kayo. Nasalakan kayo. Oo. Okay, Padre, ano po ini? Open to the public po ini, Padre, tabi, Padre Mark? Opo. Imbitado po ang gabos. Actually, bilang culminating activity, so, ay inibitaran po ang gabos na, kumbaga, mamatayan sa kanilang Bible month. As in, kumbaga, hindi mag-inspire sa tuya. Actually, bako lang ini, kumbaga, one-day activity. Para sa kuya, lugod ini mag-inspire sa gabos na magbasa ng Biblia. Ulit, mahiling sa mga characters. Kumbaga, maamitig na araw nga pa lang kayo ng mga Bible characters. So, lugod, maamitig na panindang maray sa pagbasa ng Biblia. Yeah, opo. Actually, pigpaplanon may tabi, Padre, na ang DCGB magduman sa aga. Okay lang po ining i-live ta sa Facebook o i-broadcast sa tabi sa radyo sa inyong event sa aga, no? Sa ano po sa iling nindo? Apo, welcome mo po. Ayan. Welcome po Maraya Sin. Pasalamat kami na nindo, ma-broadcast. Yeah, opo. As in, ang Veritas mo po, nagsabi mo na Yes. ma-cover mo po sinta. Yes. Pagtarabang-tabangan tayo nito, siyempre parte ini kan sa tuyang apostolate man sa mga listeners ta, di ba? Ayun po. Diba? Thank you very Oo. much. So muya pong coverage team, siguro maataban duman sa aga St. Agnes para po i-live sa Facebook yan. Buda, may reporter man kaming assign duman para po sa araw kaning aktibidad, Father Mark. Okay po? Apo. Yes. Apo, thank you po. Imbitasyon tabi, Padre, sa nagdadangog and good luck po sa aktibidad. Ano po sa tuyang parting words tabi? Padre? So, sa araw po kang Bible, Subcommission ng Bible Apostolate, as in Commission on Youth, kang Diocese, inibitaran po ang gabos, lalo-lalo na ang mga Bible enthusiast, so mga Bible enthusiast, at so mga gusto makamit kang Biblia, na mag-attender po kita kang gigibuntang community activity na yung Bible Cosplay 2023, doon po gigibuhon sa St. Agnes Academy Gymnasium, mapong kitang 7:30 up to 11 a.m. So ini po, invitasyon na makisumaro kita sa aktibidad ng patuyang Biblical Apostolate. Opo. Father Mark, salamaton po and good luck po sa aktibidad tangini. Mabuhay po kamo. Opo, salamat din po sa indo. Opo. Thank you so much, mga tugang, si Father Mark Cayago, Bible Apostolate Director, Diocese of Legazpi, para po sa Bible Cosplay 2023, gigibon po yan sa St. Agnes Academy. Imbitado tabi ka mo, gabos, ha? Huni pa lang si Joshua. Ang pag-interview ta si Father Mark, si Joshua, yaon sa opisina ni Padre. Sige, sana na, oy. Pahit sana. Mauranon ba ka kaya? Mauran pa, no? Mauran. Pahit sana. Anyway, pasalamatan mo na lang si Father Kwan, si Father Mark Cayago. Tabi sa oras na itinaw sa tuyang ngunyan. Ha? Sabi, ano ni Rondon? Rondon Ricaport. Maray na aga, migo. Sarawayon ka, Rondon, ha? Daba ko nga dati kang seminarista. Tayo man. Pero may ako nagsiseminar sa mga iba pang seminar. Ano yan? Sabi, sarawayon Rondon ini, oh. Cruisingon ta ka. Okay, bueno.
Maghirilingan kita ta aga sa Intagnes Academy. So, di si JB maduman, ma-cover kami. Si Tricia maduman ini. Tagos ba ko nagpaaram ka sa kone? May baka sa aga? Sa Sunday pala. Sige, marayman. Sa Sunday, pati Sunday, maghirilingan kita. Duman sa, igwa ka na kansukan, so, ticket. Dapat may ticket ka. Hello? Hello, Mido. Yes, marinaga. Tama yan, Padre rin. Tama yan, Padre. Iya. Bako, magayong baga na igwa kigari nga niya, arog ka ng mga cosplay ta. Maski di ka magparabasang Biblia, marirecall mo sa mga kwan, sa mga characters na nagkakaararaman takan mga nagkaaging aldamigo ba ko? Tama, Mido. Romantikan sa mga Katoliko. Oho. Kadatlan maganda ka mga Biblia sa Katoliko. Mga mahamotaon. Oo nga, malpugon. May pugo na, di ba? Maamot na nato sanay siya na. Ano ba nga ni, parang alkampor. Samantala na sa ibang reliyon, parang yukyo. Minaiklim. Pero Minaikim. ang pag ano, nag-preach. Iyo. Pakita kayo migo na mga, siguro panahon naman talaga na magbasa ki Biblia, tangani na mas na-internalize tan man ang kasurat diyan, di ba? Totoo yan. Mata kita baga pag masurumpa sa pwesto at mga lidong opisyal, yaon ang kwan, nakakapot sa Biblia. Hindi kung bigbabarasa na kinaraputan nindang, dinuunan nindang an. Yan ang mapot. Di ba? Oh. Totoo yan. Anyway, si siyang paborito mong Bible character? Migo? Hello? Oh, nawara lugod. Ay, nalubat lugod. So, ito yung cellphone. Okay? No, bueno. Magkakauron niya to, mga tugang si DILG Bicol, Assistant Regional Director Juwadin, tama ba? Lucero. May kinaraman po sa BIDA program launching, ngunyan pong aldaw. Tabi, unexpected tabi na ansaro nga sa mga bisita kay ini. Si Secretary Benjamin Abalos. Marigdi po sa Bicol Region. Kaya ba po si Ans Galero? Hali po dyan sa lubas. Good morning, Ans. Good morning, good morning sa ating mga taga-pinig. Live tayo dito ngayon sa Camp General Sinicola dahil nagkataon ngayon ang Regional and Provincial Grand Vida Launching kung saan si Secretary of the Interior and Local Government Benjamin Abalos Jr. ang inaasahan na maging guest with honor sa nasabing event. Mga kasama natin ngayon ang Assistant Regional Director ng DILG Bicol, si ARD Juwadin Lucero para sa kaya mensahe pangkol dito sa nasampitan ng aktibidad. ARD, magandang umaga. Sa kabilang linya po si VP Henry Manceda. ARD, magandang umaga po. Hello po. Hi, ma'am. Magandang umaga po. Welcome po sa DCGB. Thank you po. Good morning. Apo, good morning, ma'am. Pwede ko ba mabigyan niyo kami ng informasyon? Ano po ang filosofiya sa likod ho ng pag-launch ng BIDA program ng Department of the Interior and Local Government, ma'am? Okay po. Ang BIDA po stands for Buhay, Ingatan, Drogay, Ayawan. Ito po yung umbrella program of the Department of the Interior and Local Government to fight the to strengthen awareness on the ill effects of illegal drugs. Ito po yung ang namin programa na sana matapos na yung war natin on illegal drugs. Through this po, kinakailangan po nating mahikayat yung participation ng lahat ng sektor ng ating lipunan. Hindi lang po yung PNP, yung PDEA, yung national government agencies. Kasama na sana yung mga schools, yung church, and even yung common tao po na sama-sama tayong isugpo ang illegal na droga po. ARD, ngayon ho ba sa Bicol Region, kumusta po ang report na kakarating sa inyo may kinalaman sa drug operation? As
far as the ILG local government sector is concerned, sa ano po kami, may ginagawa po kaming Anti-Drug Abuse Council audit or ADAC audit. For the Bicol region po, may 4 po tayong local government units na may ideal functionality ng ADAC. But today po, we are also awarding the high functionality local government unit on ADAC. Ayun, maganda. No? Mabigyan ng recognition po yung mga nagtatrabaho. Opo, ERD, pagdating sa droga, Yes no? po, opo. Oho. Ano pong magiging papel dito ngayon ni Secretary Abalos pagdating niya? Secretary will be joining us in the launching and the opening program po. Supposedly sana kasama si Secretary doon sa Funbay, kaya lang hindi talaga nakakuha ng earlier flight. Ayun. But kasama namin siya sa program and hihikayatin din niya po yung suporta ng lahat ng sektor to help us in the promotion of this BDAP program. Not just in Region 5 but for the entire country po. Ayun, maganda to ano. Ito ba ang direksyon natin, ma'am? May kilalaman doon, 'di ba nung panahon po ni Presidente Duterte, matindi yung war on drugs. Pero ito ba ang panglaban natin ngayon para masundan yung ginagawa ng dating administrasyon? Yes po, actually ito po yung parang continuation ng ating laban kasi hindi natatapos yung problema natin. And we really hope to ensure na mananalo tayo dito, so hindi tayo uurong. Opo. ERD, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. Maraming salamat po, sir. Opo. Magandang umaga sa lahat po na nakikinig ngayon. Welcome po. And Yan sabi, MVP, si AID, Lucero Canday, LGB ko. Sa ngunyan may nagkapira ng mga bibigan na DLG and police provincial officers na yaon ni bigalat na lang na presensya ni SILG Benpur Abalos kebahan si RD Police Brigadier General Rudolph Simas. ayun. Anong oras na maabot sa airport? Airport siya, di ba? Yes po, expected na baka before 9. Yaon na din si Secretary Abalos. Ayun. So baka madangog talamangan siyang speech siya, di? Roger. Okay. So, yan ko na tabi, VP. And informasyon. Kumusta na dyan? Mauranon baga? Saan ang activity gigibohon? Digdigan din sa grandstand namin. Diyan sa ground? Grandstand. Grandstand. Di open yan sa luwas? Oo, pero sa ining nga grounds mismo, VP, may mga tents din na igwang serbisyo caravan so iba-ibang government agencies. Nakapag-tent, may mga pasiguro man na mga payo. I see. Okay. Deg information ano? Deg information sa police? Wala? Wala pa man, Sir Henry. Okay. Sige. So far, VP, yan ang sitwasyon dito sa Camp General Simnaola sa pagtabay ta kay Secretary Abalos. With po yan, Gilero. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas. With the ERD, Joadin Lucero, tabi ng Department of the Interior and Local Government. Naramdaman ko lamang sunyos ka sa bagong alas 6. So, sarong pulis baga na kinasuhan sa Internal Affairs Service kan PNP. Imagine an sa iya pong lending office. Ito itong pulis na sarhinto ang ranggo. May negosyo na lending. Nakuhaan mga tugang kisyabo na maabot sa sarong tunilada. Na-imagine man sarong tuniladang syabo. Di ba? Na minakantidad ki 17 more or less mga 17 billion pesos. Nakuha duman sa sayang negosyo. Pigrekomendar kang Enero, anong pitsad, basta ngunya na taon sa CPN, pinatanggalo na sa pwesto. Ayan. Lending company, lending ano yan? Ano nga na po ka yan? So, pautangan baga? Nadiskubre kan mga pulis na nakasarayan maabot sa sarong tuniladang shabu, salbatan ng pangyari sa mga bakadi. Ay, nako. Anyway, mga tugang alas 8:15, oras o 16, oras po sa Pilipinas, asin po mga tugang sa DCGB. Ito, may text digda, ano ini? Bad lamang, ano ini,
Si Sir Bad. Basa ko do tabi Sir Kimarayan sa imong suraan, sa imong mensahe. Sa may bandang Malabog, supiga konsak na ata. Basahon ko ining text sa kuya kan sa kuyang amigo. Sabi ka na kan sa tuyang paradango ga. Sabi niya, "Good morning, sir. Baad lamang matanggal mo ang kakaisip ko pag nag-agi ako diyan sa Pater District sa may bandang Malabog. So piga construct baga dyan na flyover. Kung pasain ang ugpa kaiyan sa highway, buda kung ano nata sa lugar na iyan, tinugdok. Sain daw hali ang plano dyan, kaiyan. Tabako man matraffic na lugar, pinag-construct." Sige na tam. Ako nga ni Sir, hanggang ko niya, piga para report sa kuya ni Joshua, report yang gay duman kay Pio, report pa kay Padingmar. Hanggang ko niyan talaga, dahil ko nasasabutan. Ha? Hanggang ko niyan talaga, dahil ko nasasabutan ko nata igwa dyan. Kaya po ko kayo na kumaon ko na kimasurusustansya para umandar ang sa kuyang isip, para masabutan ko kung nata igwa ka, nagari flyover dyan. Tampor po ang pasiring sa airport. Yan baga na tinampungan. Kung hali ka baga sa Busay, mawala sa after Kambulangan, mawala. Pa-airport yan. Pa-airport. Dahil ka man sabutan, kung nata talaga igwa ka yan, na pwede ka man na magliko dyan, na dahil flyover, natulay sana, o tinampo sana. Kaya hanggang, baski ako tabi, bossing, amigo, di ko tabi talaga nasasabutan paan. Kaya pan ko pakidagdag na research. Kaya pan ko patabi kidagdag na research para maintindihan ko talaga iyan. Train da iyan, flyover, so si sabi, 4 hours na lang pa Manila. O, sabi kan texter ta, de kaya abang an kan QBX Quezon Bicol Expressway na pa-airport. Pareho sa Manila, ma-separate flyover, nagpasiring sa naiya. Pwede man. Tabi. Amigong Rondon, Ricafort. Di pwedeng tinampo mo na sana, napalikoon mo ang tinampo dyan. Sige ta. Apunan ko ka ng DPWH talaga. Tariniport sa ko ni Joshua yan. Report pa ng kay Pio. Report, basta report kan mga, si Lowens ka ito, nag-report pa kaan, kanya ang pasamoy si Lowens. Hindi ko talaga masabutan pa. O baka talagang maluyasan ang pagsabot ko. Rondon, baka mananggat talaga patal-patalon sana talaga ako pag nagsabot kan mga araw ka na bagay. Kung natataig ba kayo yan dyan. Pero baka mahiling ta ang beauty pagtapos ng konstruksyon. Yan. Dahil kita makasarado kan sa tuyang kaisipan. Baka mahiling ta ang beauty, kagayunan ka iyan, kung tapos ng konstruksyon. Ito. Tibaan po sa flyover sa Malabog, paduman sa airport, duman ka sa flyover kung paduman ka sa airport, para dai ka makaulang sa highway kung matiko ka sa interior road, paduman sa airport. Pwede man. Garo yung iling ko ka iyan, garo araw good ka iyan. Ano mangyari talaga dyan? Hindi pwedeng gibo na gari, de silang tulay. May konkreto na baga dyan. Sa bagay, kuan man, future, ano yan? Future, ano yan? Tabi na servisyo. Ma-interview kita kayan. Hello? Sobra lang ang kwarta ng Pilipinas. Ano? Nakulo ng kwarta ng Pilipinas. Baka. Mala. Nagutang na naman nga ni kita ki 500 million dollars. Yung nga niyan, sobra sa 2022 budget. Nilukat yan. Iyo mananggan. Gary, may punto ka. Gary, di ka pa namahog itultula. Libuhon mo lang sa diri mo, tangan hindi ka malibog. Ano ang purpose malagad kan? At may maringaning katuyuhan ang kaya ginasusan kang gobyerno. Kaya nga ni. Pero actually talaga, dahil ko pa nasasabutan. Kaya, makuha kita ki-resource person kaan. Iyo. Ako tayo tabi, tanganing masabutan tayo. Na-interview kita kan sa DPWH, tabi.
Ang aram ko kaan, kaya nagkaka-traffic dyan kasi ikuha dyan ang mga reblocking. Ngunit na dahil naman na reblocking, may naman rin nagkaka-traffic. Ota, baka paghalik ka ngayang daraga, abusay, maliko ka ngaya sa wala, pa airport ka, masakat ka, to airport ka, di ba? Kung halik ka ngaya sa 3rd district, masakat ka naman, to airport ka. Kung padaraga ka, diretso ka, under the tulay ka, ilalim ka. Kung pa airport ka, ibabaw ka. Kung pa daraga ka, ilalim ka. Garo good ka ang prinsipyo dyan. O, di dapat mabugta ka naman nila sa mga jeep na dahil 3rd district, Maligaspi, ilalim, ibabaw. Ako ko tamigon, sa situation ko kaya yan, nagasto naman sana dyan, bugtakan tang flyover sa daraga. Marayon talaga ka. Di, talaga sa idol me ka. Iyo ko tanailing ko dyan na solusyon, punin sa may Bicol College baga. I-flyover mo hanggang duman sa may Kimantong, sa may Shell. O, dahil na pala ang pond, doon diretso naman sa Kimantong, parang tayo sa tinamang. O baray pa, halik dyan sa may nga Bicol College, pasiling na duman sa Kimantong, sa bulod na madoong so auto, di ba? Iyo ba, doon diretso ba kayo? Diretso na sa naduman, pati ko sa bulod. Maray, gari, mas magayong gawin ko na yan naisipan. Adi, Pwede ba ga? Pwede ba ga yan? kung Mangyari halimbawa, talaga. kung halik ka man nga duman sa halik ka ngayang Kamalig, di ba? Masakat ka dyan sa may Shell, masakat ka sa flyover, going to Sursugun ka, paitaas ka man. Yan, Diba? dumanas din daw sa pinakitaas ka. Tapos o dyan, bigo sa may Shell na yan, igo dyan ki, gari ngaya, saranga sa, ano man baga sa may, halik ka bagang Manila na maliko ka na sa SLEX? Dako lang baga naman na sarangahan na flyover? Oh, duman sa turbina. Yan. Gado man ka man ngaya gado man kung halik ka ngayang daraga, ma-flyover ka man ngaya, wala ka na, may patuo man ngayang flyover pa Kimantong, Pasursuguna. Ayo, tapos kung na ka mangyato yung sa daraga, diretso ka ng Gaspi. Diretso ka Legazpi, duman ka na magi sa ibabaw. Iyo nga nit. Iyan ko tanggari mo kayo na dapat adalan, gibuon niya sa daraga. Pwede daw yan, may balyo. Guyo na kung gusto mong sarawayon ka. O, sa imo, salamat. Salamat. Bye-bye. Sige ta, maklarado kita kayan. Ha, diyan ata sa daraga ko ta Maraykan eh. Bugta kang kigararo ka na flyover. Sarong package gayud iyan kan pagpailaw sa palibot kan mayon volcano. Ah, okay. Upundon ta na mo na yan. May ara mo, may maray man iyan na resulta kayan. Pero ma-interview mo na kita sa... ma-interview daw kita tultulkan. Pero ang bisan sa ko report, talagang di ko talaga nasabutan. O baka talagang patal-patalon saan ako talaga magsabot. Alas 8:25, magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B kan Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Diarrhea? Banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor.
First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibo nin krimen asin matauwanin hustisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibo nin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero daing mantulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child-sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki. Iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Pagapod o mag-text sa 0950-061-8901. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct!
symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Welcome to the Year of the Water Rabbit. The Chinese-Filipino Community of Albay, in cooperation with the Department of Tourism Region 5, the Provincial Government of Albay, and the City Government of Legazpi, brings you Fiesta Chinoy 2023, the Fiesta Chinoy Celebrations. January 27, 5:30 p.m. Zumba Fitness, 4th floor, LCC Event Center. January 28, 5:30 p.m. Zumba Fitness, Bridgeway, Pacific Mall, Legazpi. January 29, 10 a.m. Motorcade along streets of Legazpi. Registration at 1 p.m. at Albay Astrodome. Holy Mass at 2 p.m. Ancestral Veneration at 3 p.m. 3:30 p.m. Snacks, dim sum, and photo booth. Program, entertainment with local performers at 4 p.m. with celebrity guest artists at 6 p.m. and Tikoy distribution at 7 p.m. Join this year's Chinese New Year celebration. Yonghi, Huatsai. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yonghi, Huatsai. Good morning, mga tugang. Welcome po sa programa. O may kwan kita, may mga ano ini, may mga apod, may mga reaksyon sa sabi, inutong ko na muna ini ano, tamay magkakaurong kitang ngunya na aldaw, kuya tabing paradangog. Sabi digdi, public service query lang po. Atensyon Aleco NAIA, NEA, National Electrification Administration. Digdi po sa lugar mi sa Barangay 38 Barriada area, wara po kinag-reading kan mga kontador. Lampasono na po sa regular meter reading schedule digdi sa mo na 20, 21 or 22 kan kada bulan. Ang worry mi lang po iyo ang posibilidad na magpatong ninduang bulan ang bayadan. Maggabat na po sa bulsa. Day mi po aram kon kami na sanaan may siring na kamugtakan. Pero kung gabo sa Legazpi, arog man ka ini, entonces kay puhan mi po na magpaisi o makauro ng Aleco. Sa pagi kang istasyon nindo, tanganing masolusyonan po tulos. Asin maaraman kung ang gabos plano kan opisina ninda, kung kan gabos na plano kan opisina ninda. Salamat po. Sa kabaga. Sige, maki-appointment ka daw tabi sa Aleco, tabi kwan, ano niyo, Trisha? Maki-appointment ka sa Aleco, sabi rin makauron ta dyan. Tungkol dyan sa mga meter reading na yan. Ano? Hello, good morning. Yes, sir. Gusto nga ng pangapulan na yan. Kami wala pa manigis sa Google. Oh, pati sa Google iyo man. Yung tayo tao mananggat. Pati nga na imigo sa harong. Di ko alam kung may nag-reading na dumang, may bill na kami sa kuryente.
Baka ka na arog kayo. Dapat ko makauron to talaga ang aleko kayo na di. Tablo. Oo. Tama ito nakapulan tayo, no? Oo. Gari mananggad gari day paki manag-reading sa ibang palibot. Siguro sa mga paradangog tango niyan, baka pwedeng mag-text para ma-informaran ta sinda. Mahapot akon may nag-reading sa indaw dai. Baka bagong migo kay para reading, ano? Yun na nga. Yun na nga niya. Migo. Okay po. Mamalik kita doon sa natin mong bigsabi. Ano? Oo. Paano? Kaya nalilimong ka. Tayo mo na-distinguish. So, flyover, buda overpass. Yung man, baka arogan migo talaga. Arogan migo. Sige daw. Flyover. Oo. Airport yan. Yes. Tama fly ka baga? Matulay, flyover. Sa Manila baga, haralawigon baga ang flyover, di ba? Malayog ka? Oh, ma-fly. You have to fly over. Airport yan. Flyover, kaya pa-airport ka? Ang overpass naman, lagi ka sa itaas. Di ka mapa-airport? Di ka mapa-airport. Overpass ang abot dito. Migo, nasabutan ko na tabi. Klarado naman. Halik man sa nito sa Henry Pidya. Sa encyclopedia ko man sa ito halik. Henry Pidya? Iyo. Pigyan ko gara. Tig-remind kita gira. Okay. Pero mo naman. Nasabutan ko na tabi. Okay. Flyover, airport. Overpass, sa itaas ang agi. Flyover, pa-airport ka? Fly. Ma-fly ka baga, ma-fly. Good. Very good. Okay. Salamat. Nasa linya po si Madam Josephine Lee, mga tugang, and expected tango niya na pag-aaga, magkakauron taman tabi sa performer, mga tugang sa gigibo na Fiesta Chinoy, si Philbert and Shanda Uy. Magayunon ang busis kan mag-agum na ini. Ha? Philbert and Shanda Uy. Sinda po ma-perform, mga tugang dyan sa Albay Astrodome. Ha? Sa Domingo po yan, para po mga tugang sa selebrasyon tabi kan sa tuya na Chinese New Year. Ha? Pero, inutunta muna si Madam Josephine Lee, siya po ang in charge kay ni na Fiesta Chinoy. And hilingon ta po kung makajoin to manining mag-agom. Yaw na tabi, Diyos suduwa. Wala pa suduwa. Ha? O di habang day pa suduwa, pigdadangog ko ka sa bago subusis kan duwa, magayunon, gari ka so nasa anghel na kataraning mo, nasa kalawakan, nakataraning mo sa mga anghel. Madam Josephine Lee is on the line via Zoom. Tita Pin Marinaga po. Hello po, good morning. Yeah, good morning. Pida po taman mo kami Tita Pin Kikwan, ki gari background kan sa tuya tabing magiging guest sa aga, sa Domingo. January 29 sa tuya po na Chinese Filipino Community, Chinese Filipino Celebration kan Fiesta Chinoy. Go ahead po. Hi po. So, ini po, Sinda, recommended to us by Rebecca Chua Unso. Kung naramdaman mo po, Sinda, dating mga bisita tabaga, last several years ago, naghanap naman sa iya, pig-invite me naman siya, unavailable siya. Kaya, pig-recommend niya ining duwa, so magagumda. Actually, they are power couple, mga boses from Manila. They are popularly known as wedding singers and hosts. Mga marayong sindang hosts. So, pinagmarami tabi na imbitaran man sinda. Mga pure Chinese sinda. So, they know kung ano ang mga gikibuhon digdi sa Fiesta Chinoy. Opo. So, sinda po, talagang mga the singing couple or celebrity couple na po ang classification, Tita Pin, ano? Singing couple. Singing couple. Kasi we have to manage our expectations. Baka dyan, sabi ka yan celebrity. But yeah, they are celebrity on their own right. Siguro. They are gifted with good voices. And mga marayon po sindang tao. Oo. Ano pang magiging contribution ni Philbert and Shanda Uy sa Domingo? Sa tuyang celebration. Makanta sinda. Performances of the yung mga invited bagang mga schools, Legazpi Hope, Legazpi Hope Christian School, Tobacco Preaching, the World Pop of Music, International School, Amber Gracial,
dance studio. Sinda na ma-perform, parang entertain kita to give more color to our festivities. Iyo. Bagayon yan. At igwa kikwandi. Expected po na ini, ma-minus one sinda or may dira sindang gari orchestra o anong background pong gamiton? Baka na ito na yan mo ako. Minus one po, sigurado ano? Opo. And then we will have rehearsal siguro tomorrow. Kasi Sunday na an eventa. I see. Sisa po ang karibakan mag-agum na ini ma'am pag-abot tigdi? So since couple sinda, mga young couples pa, so di ninda mabayaan, so duwa ninda nga aki. So pinagmaray ninda na darahon. Wow. Duwa, parang makailing man kan Legazpi kasi first time ka rin ninda. And si Shanda also will be bringing the mother, parang maturman kan Legazpi. So actually, gusto ninda magdigdi to si Legazpi City and Albay. I see. Bigyan ko ka sa bago sa boses kan mag-agum. Magayunon talaga ang pagkakanta kan mag-agum. Meaning pa lang po, kung ini na-invite na sa mga karasalan, di ba? O sa iba pang activity. They do, hosting pala. Matibay pa mag-MC ang duwang ini. So talagang sila, may versatility titapi na di. Iyo po. Okay. So, paano po ini, mga pirang oras po sila ma-perform duman? Pirang minutos? Since abot naman ma-hold so taong up to way past 7 o'clock. Yeah, So, ang program tama po na 4 o'clock. Iyo. So, siguro, mas maray ng mga more or less 2.5 hours ang show. Gabos na. Yan. Okay. Ikwanta daw tabi dita sa program ta sa Domingo, i-rundown ta daw ta. Ano yan? Kami nga ni digdi, kami digdi kikadakol na mga, sa mga tickets. Ayo po. Para sa entrance kang Astrodome, Buda. Ito para sa general, audience. Para po, nakatao ka na? Iyon na, nakakaon na nga akong tikoy. Salamat sa tikoy. Na-distribute ka yan. Opo. And for crowd control, kita ka yan. Nganing, siyempre, dahil man ma-accommodate ka, boss. Although we want to invite them all. Kaya lang, tamang-tama man sana ang Albay Astrodome, although it can occupy siguro mga 5,000. Opo. Pero, in-issue may ticket, mga siring man ka yan. And that will be exchanged as you enter, that will be exchanged with a ticket. Yun ang entrance mo and you can claim that for tikoy. And siyempre, yan man so snacks kung 4 o'clock pa. Yes. I mean 3:30. Kasi kung dahil naman kayo makakuha. The program proper na, dahil naman makakuha. So dapat, anong oras po pwede mag-log in na may mga dara-dara pong ticket na natawanan tata? Digdi na to lang kami ni Chris at saka ni Ma'am Tina, mga tickets para sa tuyong mga paradangog. May nagkuruan, kialos po, kinuruan na digdikan mga listeners ta. Anong oras po sila dapat maglaog sa Astrodome, Tita Pin? Actually po, ang schedule kaya, may 2 o'clock mass. Okay. Tapos saka may ancestral veneration. And then we will have the light snacks. Ito man. We will have an orderly distribution of the snacks. Opo. The kulong prepare me. And at 4 o'clock, mapuna ang program. Ayun. Okay. Ikaw pa lang kitang little raffle, parang may pakonsuelo man sa Yes, oo. Baka po masupog sa ibatang mga paradangog na maglaog ki basta-basta. Di man po kita required attire, ano? Ay, dahil mo po. Dahil man. Pero, siyempre, yung mga Filipino-Chinese communities, Kunigwasinda, masangli sinda kan so Cheongsam, so Chinese costume, Chinese, and then, so iba man, to dae, red na. Ako nga for 1 week. Iyo po. So general public tabi, din magbori, basta naka-pantalon man ngayon, naka-sapatos, o naka-kulong t-shirt, pwede na po yan. Mag-local sa mga Dahil man requirement. Dahil man. Oo. Okay. Tayo tabi kami dito kay detalye. Paano, taara mo, pero may nadadagog ang tikoy, baga na yan, tikoy. Number 1, pag natawan ng kay tikoy, paano po ang pagluto ka na masiram talaga, tabi? Ay, usually po, di siyempre, isliceon mo yan.
Mapuluton baga. Kung gusto iprito direkta, Mm. or mas maray, piga roll baga sa lumpia. I Tapos see. minsan kakaaging ki cheese. Mhm. Mas maray pa. Pero sweet na kaya yan eh. Mas Opo. masiram na on its own. Mm. Pero i-roll sana sa lumpia wrapper, mas magayon kasi dahil masyado nagalaog sulana baga. Oho, iyo. Mm. So mas maray ko nakalumpia ngaya. Ano ba po naling kung may bunay, may egg, pighaloan ki egg. Kung minsan, kung ito bagang ano sana, so wara man sa lumpia wrapper, pigkakaag sa egg. Opo, Egg oo. for frying. Yeah, okay. Pero kung talaga ang pinaka-common talaga gari mas maray kung may lumpia wrapper nganing sir, gar finger foods man sana yan, ano po? Iko nga ni ako na isiyang ka ito, so mga baguhan pa kita na may tinawang kami kaayan. Tapos sige na niya, so slice, tapos pigkakaon. Gari nga ini ba kuman masiram? Ano daw ngayon? Ano yung pala linoto. So dapat lutoon talaga yan. Luto. Pero yan sa po. sa Astrodome, Albay Astrodome, mapatana man kami kay fried tikoy sa Fried lumpia tikoy wrap. na. Oo. Pero mananaw po kita duman na tikoy, so lulutoon pa sana, Nasa box pa na. So luto na and lulutuan pa sana. Oo. Ini pong may mga tickets na ini, ano po ang Maricel? Lulutoon pa lang So lulutoon pa lang na tikoy. So lulutuan pa lang, opo. Yan, okay. Sa ngunyan pong 27 Friday, igwa kita gizumba 5:30. Yan po sa LCC Event Center. Mamaya. Opo. Titapin madetalye ini and ma-invite ang publiko, and then until 28 pala sa aga may zumba man sa Pacific Mall Legazpi. Go ahead, tabi. Actually po, what's happening this afternoon is actually the third of a series of 4 Zumba events na pighold ni in preparation for the Fiesta Chinoy main activity on Sunday, January 29. Opo. So parang umabaga beforehand, last January 20 and January 21, nagkaigwa na kitang Zumba events na pigpartisiparan nga ni kan mostly women na maugmaho na maray just to celebrate the Chinese New Year. Kan Chinese New Year baga 22 talaga yan, January 22. So actually, ang tradition kaya nag-celebrate talaga ang Chinese New Year mostly in the Philippines for 1 week. Opo. But sa China, 1 month ang celebration actually. Talaga? Kung kita talaga late or bahaw. Ano pa kita? Nasa uso pa kita. Ipa ang celebrate. So this afternoon, magkakaigwa kita ki Zumba event yan sa Pacific Mall with Zin May Ebrada, Christian, and Sin Cecil. And this is sponsored by LCC in cooperation with the Department of Tourism. Opo. 5 and provincial government of Albay and the city government of Legazpi. Of course, yaon dyan ang lead organization sa Chinese Filipino Community of Albay. Ang LCC excuse me, kasabay po as chairperson digdi si Mr. Tony Tan. Ayun, opo. So yun dyan na hapon, duman ini sa event center sa 4th floor sa may food court. Ano po? Itong kung dumahampangan kang stage. Mahiwas man duman. Digdi tie-dyed, parang maogma. Yes. Opo. Then sa aga pong Sabado, 28, Pacific Mall Legazpi. Saan pong parte ini duman tabi, titapin? Bridgeway? Actually, sa Bridgeway ini kang Pacific Mall. Okay. Pinagmaray nila na ibaba, tanganing dakul maka-participate. Sa Tinampo mismo? Duman sa Tinampo? Sa irarom kan, so sa agihan baga, nagko-connect mga building sa iba. Sa ilalim ng tulay. Opo. Underpass. Ano po? Itong so in between kaining Pacific Mall and so extension kang Pacific Mall. Are, duman sa lugar na ito. Yes, opo. I see. Okay. So under that, so this is also sponsored by so Pacific Mall and nag-collaborate man digdi so JCI Daraga. Opo. And sabi kan Lion Dance, maagi man da asinda. So baka mahiling ta for a while. Pang preview naman before January 29. Oo. So mapailing man gilen sinda ma-dance man duman sa Bridgeway. Oo. Sa ginabatan nga ni garangon yan so Lion Dance sabi ni Vice Mayor Ongoko, manduro man da sa ginabatan ngunyan.
Ayo po. Sa report Actually ninyo. nga, naka-visit naman baga sa Legazpi City Hall, Provincial Capitol. Opo. Grabe, so reception duman sa Inda, Urugmahon. And nailing ko nga ni kan Monday, gabos Inda pati nakapula. Yeah. So, great talaga duman so Lion Dance. Expected Inda sa Albay Capitol. Opo. Tita Pin, rundown po kan program ta sa Domingo, January 29. Go ahead po. So once again, sa 10 o'clock, magkakaigwa kitang motorcade along the streets of Legazpi, Daraga, and Albay. We'll start at dyan po sa Kabangan, dyan baga po sa sa new road opening sa Rizal in front of Tantuling. Yeah. Dyan kita mapuon. And then may parade route agihan duman sa sentro, and then madigdi sa Krusada, and then pabalik para Daraga. Basta na pong plano sinda, and then siyempre sa sentro kan Daraga, and then going back. And ma-end po digdi sa Albay Astrodome na. Ayun. Mano din na kita for the event naman sa so program, and kunyan 1 o'clock po kaya ma-start na kami accept ning mga viewers. I see. Registration Oo. Si Sipon ma-celebrate kan mas tabi sa pag-alas 2 ni hapon? Po, si Monsignor Tronqued po. Ayun. Atasan ni Bishop. Bishop. Usually po si Bishop Bailon. Kaya lang, yan siya sa CBCP conference ngunyan January 24 to 30. Kaya sabi niya dahil siya makadigdi. So we have our Vicar General, si Ramon C. Tronqued, who is now the pastor also of the Our Lady of Lourdes Association, so personal parish, Filipino-Chinese parish, kan Taihi, Tabaco. Ayun. So kwan man pala, na timing man pala po talaga, siyang personal parish sa Taihi, kan Tabaco City. Then, ano pa ang sunod na mga aktibidades until 7 p.m., Tita Pin? And then after that, so program, and then go pa kitang angpaw distribution. This one is parang ritual ini kan Tutsi Foundation na nag-ausindaki good luck very coins, and may rice, may bagas, may stocks. O parang for keepsake and for sign of prosperity and goodwill na pigtao kan Tutsi Foundation magdi-distribute man ka ini po. Yun. And then pala before that there will be raffle draws. Yun. May mga surprise prizes pala po sa raffle. Opo. So we are in for surprises. So iba dahil mampigtataram ko na So just be there. Yun baga. Enjoy the night. Pero sa ko nadangog ko da po gari nga may house and light may auto ni raffle. Abunaran Siyempre po, nakatapos pa sa nakitang pandemya. So tipid-tipid. Yeah. Pero enjoy lang. Kung ano lang ang yun na pwede. Basta, kaugmahan man sana. Yes, actually nga, maugmahon kita. The last celebration was 2019. So, the last celebration was 2019. Opo. Kaya, followed by, after 3 years, ngunyan na naman kita nagkateripon-tipon. Iyon man hanggang after 2 years Pero as early as now, medyo nagpo-plano-plano na kami, tanganing atap-atap, maimay. Opo. Year of the Dragon. So sana po medyo durudakula naman magbalik naman kita sa medyo durudakulang celebration. The Year of the Dragon next year daw. Sabi ninda. Yes, opo. Ngunyan baga Year of the Water Rabbit. Yan, dakul dan surte ngunyan. Malinokso. Yo durat-durat da ang rabbit. Iyo baga sabi ni Madam Tina tangkang in-interview ko, dakul dan durat-duraton sa Year of the Rabbit. Okay. Giroday na po nakahabol si Philbert and Shanda. Baka sa aga na lang po ma-interview ta sa programa ta Giraray. Maybe alas 3 mapulan ta po. Paabot sinda at 10:50. 10:50 from via PAL. Yeah, oo. Kung ano po via phone o whatever sa aga, ma-schedule na lang po Giraray for interview sa Magagom.
Okay? Thank you very much. Yeah. Okay, Tita Pin, thank you very parting words much, po sa mga Sir listeners Henry. sa tabi. Ano po ang sa tuyang mensahe giraray sa mga Filipino-Chinese and sa mga iba pang nagdanangog tabi ngunyan? So once again, invite ko po sa mga festivities, all the public to join us and celebrate with us. And of course, I wish you all peace, happiness, and prosperity. So Kyung-hee, what sign? Thank you, Tita Pin. Josephine Lee. Yan po mga tugangan sa tuyang pagipag-oral mo niya na pagkaaga sa chairman kan o pamayo tabi kan fiesta Chinese Filipino Community Fiesta Chinoy. Hindi po mga tugang sa tuyang palibot. May kinaraman po dyan sa celebration na yan. Hindi po sa tuya tabi na lugar. Di, yun na po yan. Oro enjoy lang. Oro enjoy lang. So kadakol kan mga text ko niya na babasaon tao. Madali tamay apod pala. Madali lang ha. Tamay apod. Ay, may nag-upload. Madali lang ha. Ay, nawara na po so caller ta. Anyway, sige po ha. Kuya Henry, naobserbaran ko lang po dyan sa Banwang Daraga, ang pigabayadan nagkukuha sidula, tapos bayadan 8:30. Now, 8:30 na, wara pa ang empleyado, halabaw ng pila. At talaga? Sige daw, tayo paabot daw po yung concern na ini. Kung 8:30 na o haralabaon ng... Sige po ha, salamaton tabi. Pakipaabot man tabi sa management kan Aleco na dito sa Purok 5 Bugon, wala kinag-reading para sa January 2023. Wala talaga. Paki-announce tabi kan... Paki-announce po kay Miss Alia Clemenia Rohilia. Nag-request po kang albay sa Miss Fit Philippines makuha po ta ini. And please ask for support. Coronation yata sa Sunday. Oy, mag-supportan ta daw ini si Alia Clemenia Rohilia. Iyo po nag-represent kan albay sa Miss Fit Philippines. Talaga ading ha. Mga relatives mi pala niya. Mga makuha po. Talagang lahi pa lang kita ki mga magagayon. Buda gwapo ha. Didi po sa MS Barrio Purok 3, daiman po nag-reading kang kuryente. Pati digdi sa barangay every 23 po ang month ang reading. Lampas na po makahadit na ko kung magduwa na ang resibo niya mo. Please call management of Aleco. Ikuan mo palang tabi ni Tricia. Mag-appointment kita sa Aleco. What happened talaga? Saan po ini? Aleco dahil nag-reading sa Baryada. Pati Baryada pala. Sa Bunga Bakakay, reading po sa Aleco kaso nagkaribok sa mga residentes ta sobra po so reading konsumo kan konsumidor. Mas malala pa po so apik pakipari-paro po. Salamat. Hapot ko lang tabi natango niyan dahil pa nag-reading ang Aleco sa Pizza 20 nag-reading na. Natango niyan dahil pa natatapos January. Eden Ardalis Andes. Nailing mo na. Puro palang problema eh. Barangay 37 Bitano, dahil man tabi nag-reading. Anong sabi ni? May makawalong kita sa Aleco sa... Basta na, sige daw. Oh, Monday or sa aga ha. Pero mas maray kong ano na. Ako din na, halos San Roque. Meter reading ngun yan na bulan. Good morning. Anong barangay ini? O na dahil meter reading na ini. Kimantong may nag-squatter na lamang sa ilalim ng overpass. Okay. Ang mga dati okay na. Anong nangyari dyan sa Aleco? Taso reading na delay. Meter reading, saan ba to? Anong lugar ini? Nangyari sa Maoraro. Dakulon anday nare-reading. Sige po, atay paabot ta ini. Ha? Naparam na ko alas 9 na. Ha? Eksakto na pong alas 9 ang oras sa Buragwis. Iuman o. Ha? Sa sampai ni. Dakul ang teksta po haling Buragwis. Dahil man niya kami nare-reading digdi. Kumapon. Ili nga nalagod. So, tao nalagod so naghahanap na mabarayad na nga niya kami. Sabaka nga magdakol so bayadan me. Flyover British Overpass American. Okay. Sige po. Salamat. Sabi ng Engineer Romy, sa Barangay 3 wala pa man meter reading. Dapat po kan 25 pa. Sa Kabaga. O sige, ikonta na sa masunod ano. Yan tabi na meter reading na yan sa mga barangay ha. Salamat. Sa Malabog daw, sana flyover sa Malabog linag na dyan sa may UST or Yawa Crossing sa Wadburns Torres. Cheers. Ha? Salamat. Depong personalan, si Henry M. po naghahapot lang. Goodbye, mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda.